Lelo lachiwiri pa 5 July mchaka cha 2022 ndikulandirena Malawi ku programu ina ya Kwagwanji pompano pakanema wa Times. Dzina langa ndi Yankho Seunda. Nkatika ma program mene timakhala kuyambasula nkhani zina zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno, nkhani zogazo zimenenso zalembedwa mu newspaper zathu. Timakhala ndi akonzi ankhani amene amatithandizira kusakatula nkhani zimenezi muti tsiku la lero ndi bambo Mwanangwa Chafulumira amene atithandizire kugawo limeneli. Inu mukhale pomwepo. Pamene tikuyembekeza kuti dziko lathu likhale likuonjezera zaka pamene tinalandira ufulu ozilamulira patokha, tsiku limene likhale mawa. Lalero zilipo nkhani zingapo zimene zatuluka zimene zione kuti zopereka chidwi kwambiri, zimene tinafunisisanso kuti munapena tizitambasule tsiku la lero. Koma choyambirira bambo Chafulumira ndakulandirani mpulogalamu Tathokoza kwambiri. Kwaziziratu lero. Kwambiri. Muone kuti kapalidwe kuti munazizidwa kwambiri. Kunjaku khangati nkhani ya nyengo ya sintha ikugwirizana ni mmene imayenera kuyendera kuti ndi nthawi yozizira. Ndi zikafika pamenepo ithupili osamalichitira chibwana yayi kuti kumalisamalira yayi ine ndikachale basi kungokoleka ka vesiti yayi limenelo simwendaso nembaula ile kwafesi ukazizira kwazizira tentivale zote kwazizira kulipo ukusatirani bwino tikapeza makala akambaula kwafesi momwemo basi in fact mwinaso kumene likamakwera dzuwa lifati kuoneka ngati lamba kutuluka mwina tiyambe kuchotsa chimodzi chabwino kuti tione tipaka bwanji. Sono kutuluka kwa dzuwa kuli apo kuone kuti kwa ena kunjaku khanga tikutentha chifukwa nkhani imene tikuyamba nayo pano ndionena kuti wapa mpando wa public procurement and disposal of assets authority bambo John Suzy Banda akuone kuti atula pansi ndithu dindo wawo moti atisimikizira zimenezi ndi amafuta mwalona kuti yayi mkuluyu anadzapereka ndithu makalatawo. Sono zimenezi zachitika patangodusa ndiyesa masabata awiri pamenenso mtsogoleri wa dziko lino anapanga recommend kwa Mai Zamba kunena kuti mkulu ameneyi akunena kaye kuti ampase suspension kamba kuti dzina lawo lidatchulidwa ngati mmodzi mwa iwo amene akukhuzidwa kuti anapanga ma dealings ndi asata. Mwayendera bwanji nkhani? Nkhani imeneyi ndi yabwino kwambiri. Ubwino wake ubwerera pakuti timaona maiko anzathu kunjaku chifukwa akakutchula kuti ukhangati ukayikidwa pena pake tinene pano kuti si zokakamiza kuti ukhoza kusiya udindo komano pa umunthu kawiri kwanzathu kunjaku makamaka anzathu kuti maiko anatukuka achingerezi pa umunthu wekha umaona kuti andimene ndatchulidwamo ndiye kuti ndizikhalabe pa mpandowo ndidzingooneka ngati kuti ndine munthu wokakamira kapena ndikufuna ndisokoneze dzina zake. Ambiri amanena kuti yayi poti ine muti mundiganizira nkhani yakuti mwina ndikayime pambali amene ndili pambalimo inuyo bafufuzani mbuku zimene zidzapezekezo zidzaoneka. Kumatheka ndithu kuti nkhani idzaika akayenda umazapezeka kuti mwina ndiwe olakwa kapenanso ndikota osalakwa. Komano tinene zoona kuti pachikhalidwe cha ku Africa kuno chimene chili chodabwitsa komanso chosachita bwino fasi chinatipindulire. Pachikhalidwe cha Africa kuno ndi ochepa kwambiri amene amati mwina akukhudzidwa ndi nkhani ina yake nkuzachita ngati mene achitira Suzy Banda kuti ndi ku Africa konse kuno sikumalawi kokha asikumalawi kokha ndi maganizidwe ndithu aife anthu amene tili ndi khungu lachikudali ngakhale kuti nthawi zina timadandaula angerezi akamati loza zara koma pena pake kuti muone mmene tikuchitira ndi chifukwa mukhozaona kuti na Africa yo ndi chidziko chimene azungu amachisilira chili ma resources ambiri koma ngakhale chili ma resources ndi chosaukaso kwambiri chimene chikusaukitsa ndi nkhani ya ubongo nkaganizidwe osakhala kuti tikusowekera zinthu. So china chimene chimativuta ndi chimenechi kuti mwina uona ndithu kuti akulu akunena kuti inuyo kuti ndo mukhangati pamene mwakhalapo pali ziyangoyango mwasokoneza pena pake ngati mmene zinayendera za Suzy Banda. Ifa nkhani yawo ikuchokera kwa Azune Fisata Azune Fisata akuonetsa kuti Malawi muno achita ndithu ma contracts osiyana-siyana chifukwa awawa anali a board chair John Suzy Banda anali board chair bungwe lidzalima panga limayang'ana za ma contract aboma kagulire wa katundu mboma gule bwanji ma procurement
so chimene chimachitika ndichoti iwowo ndi amene ali pamwamba poonena kuti izizi ndi akuleni apange ndi awo kapena awo malingana ndi anthu amene apangira bidi komano mbidimo muli malamulo malamulo amene amaolondondomeko zimene zimaonetsa kuti munthu akatere musampatse munthu akatere mumpatse uyu musampatse so zioneka ngati kuti akulu amenewo adali ndi njira zawo akuaganizira choti adali ndi njira zawo zimene amapindapinda ndondomeko zidzano upezeka kuti ngakhale sanali oyenerera amapezeka bewo apatsidwa cha contract olo mwina contract akapatsa koma zamkatimo zimapindidwa ndithu mosakomera amalawi tinamvapo kuti china chimakuaganizira mwina ngati madzi amene amapereka kandi ku polisi kandi ku madzi aja nthawi imeneyo mwina madzi amapezeka ola 80 kwacha olo mwina 200 yakuti koma amapereka pa 1000 ka 300 madzi botoli mukuzoona kuti ayi inali ndithu ndalama yambiri nawo zimenezozo zimakhudza akulu inde ngati board chair sikuti ndi chinthu chochitwa kuti komabe aonetsa chitsanzo chabwino kuti iwo sanafune kuti akhale ngati kuti akakamira zinthuzo kuli bwino akaime pambali zofufuzafufuzazo ziyende mmene zingayenderemo mmene zidzatulukiremo ndi khupira la dzachilaniye sizimatanthauzanso kuti nthawi zina ukakayima pambali ndiye kuti zikadzatuluka kuti asunali olakwa ubwerereso pampandopo zina zimakhala kuti basi wewo munthu wako wadzitani umufotokoza kwambiri apaja kuti sikwa ife kupanga jaji onena kuti munthu alakwitsa kapena siolakwa koma anthu manong'onong'o amatuluka amakamaka zinthu zangati zimene zikachitika moti enanso kumakamba ponena kuti yayi pochita chiganizo changati chimenechi ndiye kuti ka-conscious kakuapwetekabe ndithu pang'ono kumanena kuti mwina atha kukhala kukhuzidwa olo anthu ena mwina amalephera kupanga chotere chifukwa kuti amaopa kuti the public ipanga jaji unena kuti mwina pena ndi okhuzidwa ku nkhani zangati zimenezi mumagwirizana maganizo otero kumeneko ndi kulakwitsa chifukwa mwina nchifukwa chake anthu ambiri kumalawi kuno kapenanso phatizapo maiko ena mu Africa muno amakhala ngati akuchita jenkha kuti apange chiganizo chokhala ngati choyima pambali mmene achitiraso zibanda munthu aliyense ndi chachidziwikire kuti munthu aliyense amakhala oganizidwa mlandu mpakana khoti khoti ndithu limene timayamba chingereza amati competent court limene khoti loyevomerezeka lizagamule kuti akuluwa ndi olakwa apo zikafika after now saraba sasa gawo ndithu kuti ayembali yawo ndi gawo ndithu yosaka mulandu udza bwinobwino kuzenga mulandu ndithu zimatenga nthawi yayitali amapereka mboni mbali zonse amapereka mwayi mbali zonse kuti ukumulankhule mpaka muzafike pamodzi nthawi imeneyoyo ndi nthawi imene ndithu munthu ngati uli osalakwa umakhala ndi mwayi wako onena mbali yako awaso amene akukuzenga mulandu ali ndi mwayi wawo onena mbali yawo kuti kodakuluwa tikwazenga mulandu wake kuti ndipo mboni wake ndi otani so kusiya ngati mene asira asuzibana sizikusonyeza kuti aona kuti iwo ndolakwa iyayi nkhani ndiyo takuifufuza pakali pano nkhani imeneyi kufufuzidwa mitu iwiri pali mbali imene anzathu amati National Crimes Agency aku Britain kumangalandeku amene ndi amene ayivumbulutsanso kumeneko akufufuza nkhaniyo ili mkati ndithu posayidwa apa inapita kaya pa belo amafuna belo azunefiwa kenaka ndikukumbuka kuti yenera kulowaso kandi mu July muno ngati simu ikuyambira ku August court so ukoko akuafufuza andali ndi maumboni awo andi maumboni amene ndi amene mwina akumagawanako ndi bungwe la kuno lofufuza zakatangale la Anti-Corruption Bureau limene sonalo lili pakalikiliki kufufuza nkhani yomweyo so kukutchula sikukusonyeza kuti ndiwe olakwa koma kuganizidwa kuti unapanga zinthu zolakwa zili kwa iweyo kapena kuziweka kuzilongosola kuti ine siolakwa ndi kupereka umboni otani okwanira so kuyimaso pambali ngati mene apangira sizikusonyeza kuti avomera kuti ndolakwa awawo angoona kuti ineyo izizi mwina ndikakhala pompa ndizikhala ngati kuti ndiutani ndikukakamira komanso chikhulupiriro cha anthu mwa ine chizikhala chapendapenda zimaneti zimatengera ka umunthu ndithu wako kuti ukukhudza bwanji chifukwa kuti uzikhazikika pamalo pamene anthu ako sakukufuna kapena akukukayikira zimakhala ngati kuti ukuzikakamiza iweyo pachani
anthuwo komanso ntchito siyenda bwino yayi chifukwa anthu alibe nawe chani chikhulupiriro so nkhani ndiyongoti paweka ndifake nanena kuyamba kuti sakakamiza ndifake muona kuti alipo ena ambirimbiri amene anatchulidwa azitchulidwabe koma ali pacha ali pomwepobe chifukwa choti mwina mpakana kuzagwira ndithu kuwapeza olakwa ali pati ali pomposo chifukwa choti ni iwowo kuchita kwaduduluza kuti basi pamene zafika apa ndechokani so otero makhaso ka umunthu kawo mmene kalili kuti sikofuna kudzikupatsa uli chifukwa kusiya atangokuganizira umakhala ngati ufuna udzipatse ulemu kuti ineyo ulemu wanga usawonongeka akulu ngati mukuona kuti ineyo mundiganiza zakuti iya ineyo siwolakwa komabe chifukwa cha nkhani imeneyi ndasiya kaya kuti ndowu mukakhalapo kuti mufufuze bwinobwino nthawi zinaso mwina ndi bwinonso chifukwa umakhala kuonetsa ngati kuti iweyo izozo sizikukhuza tani kafufuzeni ndayima kayi pambali mukamaliza tizaona kuti zizayenda bwanji ngati ndikuisatira bwinobwino inayi recommendation imene president anapereka kwa maizamba anena kuti mwina mwake anthu amene ali pansi pawo apangidwe suspend mu gawo la ngati limene nde poyankhula ndi maizamba ananena kuti iwo amadikira kaye kuti ICB achite kaye kafufu wawo bwinobwino asanakhazikise ndithu tima disciplinary actions amene president mwina amene adapanga recommend pali kupanganika pa chiganizo changati chimenechi tikatengera kuti nkhani ya apanda kuisiya pambali iya chifukwa pali chimene chimachitika anti-corruption bureau ICB akamafufuza mulandu mukhoza kukhulupirira kuti kawiri samabweretsa kafukufuku wawo yese udza poyera mulandu asanawuyambe kuti atiuze fika anthu kuti ati upanga izi zapezeka samakonda kupanga choncho chifukwa choti kawiri amaona ngati kuti zikhoza sokoneza chani kafukufuku wawo chifukwa kuti akufufuza ndi azipereka update daily ndiye kuti uzoona mothawira mwake nangasi uzimva kuti anatere so chimene chimachitika mwina chimene chidakhala ngati chavuta pamene anakapereka ripoti kwa president pali zinthu ziwiri pali maripoti amene amayenera kupereka ripoti amene akhoza kupereka kwa president ndi imene pa Chingerezi amati situational report now mu situational report samayenera kukhala detailed kwambiri ndi zimene zidachitika chifukwa makhala kuti akangokhala detailed ndiye kuti akhangati abweretsa umboni wonse poyera so samakhala detailed kwambiri chifukwa nkhani imakhala akutanibe akuyifufuzabe now situational report idzati pena pake mwina ikhozongotchula munthu amakhala atchula kuti na amene tikumfufuza uyu wina amene tikumfufuza uyu ndikungonenako mobenthula kuti awa tikwafufuza chifukwa adapanga zakuti awa tikwafufuza chifukwa choti adapanga zakuti komano kuseri kwa chimenecho kumakhala chi-investigative report chimene amachidalirano kuti sopano chichi akhoza kupita nacholo kwa DPP Director of Public Prosecution because DPP ndi amene mpaka pano ndi malinga ndi imene ali malamulo ndikukumbuka pakati pa anthu amakokana kuti bwanji tisinthe malamulo kuti muna ICB azithamanga okha samapite uko so koma kufikira tsiku la lero tiziwe kuti ICB kuti akamange munthu akuyenera apite kaye kuti kwa DPP akamuonetse report za investigative report kuti ife tili ndi report zimene tapeza ndi zimene so malinga ndi imene tapeza taona kuti akuluwa tikhozo yamba cha mulandu ndi DPP akachiwerenga malingaso naye ndi ukadaulo wake wa malamulo amatha kunena kuti apapa tumene mwali mwabweretsayi mchabwinobwino enacho ni kuti khoti kapena iyayi ichi chikhanga chili mtimagapu pena mulandu umene ukhozo ukativuta tabiti bwererani mukayambireso zimatengerani imene achiwerengera so nchifukwa chake munkhani yomweyi mukhozoona kuti ena mulandu udzawatani wayambika monga ngati IG akayinja anzawo family adafika pomangidwa pomangidwa kudza nchiyambi cha mulandu soyeza kuti pakafukufuku amene anali naye ICB nkhani makosana amene ali wokhutitsidwa kuti naye zizindere kuti tikhozo yamba cha mulandu mmene uzikathera mulandu zikaoneka khotiko komano ndiye kuti chikhulupiriro pakati pa ICB or pa DPP anaona kuti nkoyenera kuti makosana amangidwe ayambe nosopano kusekedwa mulandu enawo angotchulidwa
ndipo anali naso kuti enawa tizinkatupitiriza kafukufuku tikamaliza kuti akhutitsidwa ndi kuti adzitenga amene aona alipo ena mwina akhozotchulidwa peza kuti mkati mwa kafukufuku zakuona kuti ayasiyaso choncho komabe akafika pokuloza zala munthu choncho ndi ayi pa umunthu umatha kunena I think zochita dziko lino nzambiri kunjaku kuli misinje ukhoza ukayamba kutibula pano mbatata zikozochita bwino chani nzambiri zochita ukhoza ukapanga business ili kusiyana ndi kuti mwina anthu azikutoza chala pamakhala ngati taone naye alibe manyazi awo angokhalabe akakamira timaona ngati ngophunzira anthu amayankhula zolakwika zambiri chabwino nkhani ya umunthu uli apo zulo munaonera kuti ka press briefing kaku State House zulo ndimakhala ngati ni mapuma chifukwa cha mmene ndinagwirira ntchito kuti ni nthawi imeneyo amapanga press briefing kuthenga kuti ineyo ngasiku nyumbako zochitika nzambiri khozo khati mwina ndali ndi kutibula kumene zimene manene ndimalambulira makhomo sinaonere kwenikweni koma ano zimene zinakambidwa muziziwa akampondeni adali kumeneko akasunda adali kumeneko ndi makosana ena awiri atatu amene amagwira ntchito ndi ku office ya president ndikuyankhula chotere chifukwa chonena kuti pakuoneka kuti pali kusintha kwa maganizo kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera chifukwa chonena kuti auchita kampeni kuti amalawi avotere asankhidwe akhale mtsogoleri wa dziko lino chimodzi mwa zinthu chimene adafotokoza nchonena kuti mphamvu za mtsogoleri wa dziko azazichepesa amaziona kuti zikuchuluka ndithu kwambiri zimene zikulephesa kuti munapena chitukuko chizipita mtsogolo komanso chilungamo chizitha kutsatidwa mdziko muno nde wina mwa atolankhani anafunsa amene kuti kodi zimene zili pati chifukwa chonena kuti patha zaka ziwiri tonse ili mboma nde tikuona kuti president ali jenkha ndi kuyankhula kwawo kwa akasonda tena kuti yayi pali nkhani zina ndithu zofunikira kwambiri zimene zikuyang'anidwa pakadali pano kupatula zimenezo mwachitsanzo kuyang'anira malamulo ena akale amene akufunisitsa kuti awunikidwenso zimenezo zimene zili zofunikira pakadali pano kusiyana ndi kuchepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko nde anthu ayilandira mosiyanasiyana inu mwayilandira mota zona zake ndi zakuti tikamapita kayanga even m'Bible mumamva kuti lonjezo lidadulitsa mutu wa Yohane sindingalongosole nkhani yonse imene idayendera komano anthu amadziwa koma maiziwa yonse ne kwambiri koma nanga sindi nthawi ndi nthawi ili kubukhulani nkhani imene muna kango iwerenga koma ili m'Bible andimesa muli Yohane m'Bible no kango Yohane so nakakali ya Yohane singakapezeke kuluka singakapezeke kuchivumbuluso ayi ku Yohane ko so kani koma musanapitize nkhaniyo awandiziwisa kuti tekaika break tekaika break ifoti tikufuna tupasireni zosalira za loto kusiri kwa zimene zozo tizambira nkhani ya m'Baibuloyo kuti mupitirize mukhale pomwepo tsiku ndi tsiku timakumana ndi nkhani zina zongomva zina zodabwitsa